Ассаламу алейкум, қадырман көрушілер, Хабарчы 24 каналының қатталушылары. Бүгін 8 декабрь 2019 жыл. Жалабат обласы, Базар-Қорған районындағы Бор-Бордық мал базарындағыз. Бүгінгі күнді мал базарлар бағалары қандай болып жатады, сіздерменен чоғы бөлшіп көрөз, андықтан бізменен чоғы олып тұрыңыздар. Каналда жаңы болып жатқандар каналға қатталыңыздар, лайк басыңыздар, сұныштарды комментарийге жазсаңыздар болады. Ескертіп айтып кетчү, сіздерге жақсы жаңылығыз бар. Бүгінгі күнді 8 декабрь Сузак районында, Ақтоок айылында көкбөрі болады, ошоғы біраз шашып тұрамыз, андықтан сіздерге ескертеміз. Қысқача маалымат беріп өтөбүз, жылқы базар, уй базар, қой базарлардан. Андан кийин ошол көкбөрүгө улака барып, сиздерге жакшы кызыктуу видео кылып тартуулаганга аракет кылабыз. Андыктан биз менен алыстабай чогулуп туруңуздар. Сиздер менен Кабарчы 24 каналы болмокчу. Анда эмесе алдыга жүрөлү. Назасыр бул жерде жакшы өспүрүмдү алып чыгып тур алабыз. 66,000 болду дейт. Жашына кунан экен. Жалалабаттан келген экен. Кунан 66,000 алышып тур. Жакшы, агабызга жакшы ат болуп берсин. Миллиондук аттардан болсун деп жанындагылар жакшы тилектерин айтып жатат. Канчага алып алдыңыз? 27,000. Жакшы. 27,000 болуп тур ушул. 7-8 айлык. Кай канча болду? 16,000. Ургачы эркекпи? Эркек тай экен. Тайлар канча болду мына жерде? 32,000 болуп тур. Эчкилерди алдыңызбы? Канча болду? 33,000. 3,300 болуп тур да. Боз мына агы. 28,000 болуп тур ушул кунажын. Торпак канча болду? Мына байтал менен аркы тай эко 84,000 болуп тур. Аркысы эркек тай экен. 1,5 жаш, 2 жаш. Токтулар канчадан болду? 3,500 болду го? 3,500 болуп тур токтулар. Сальтаы таштайт го жакшы. Ургач кичинекей ушул кара тай 16,000 болду дейт. Ушул кунажынды алып чыгыптыр, кысыр экен. 40,000 болду дейт. Канчадан? 25,000. Эркек ургачыбы? Эркек тайлар 25,000. Ургачыям 25. Ургачысы да барбы? Ал бир аз кичинекей экен. Канча айлык тайларсылар? 8 айлык. 8 айлык тайлары. 8 айлык тайларды 25,000 деп турушат азыр. Базардын кире беришинде эле кармап турушат. Ошол жерде чекеде турган агабыз кармап турган тайлар ургач экен. Ошоларды канчада атасыңар? Ургачы? Канчада атасың? 28,000 кеми бар деп турат. 5-6-7 айлык болуш керек ушулар. Ушул кара тайды эркек деп атат. Баасынын 35,000 кеми бар дейт. Бул агабыз байлап жаткан тайды 31,000 алыптыр. 1,5 жаш. Жакшы бийик тай экен. Мына жерде ушул тайлар турган экен. Булар эркек ургач тайларды 16,000 17,000 чейин болуп атат ушул тайлар. 5-6 айлык тайлар. Мына жерге эшектер дагы келип калыптыр. Эшектердин бааларынан да бир аз көбө болду деле.
Қайсынсын? 5 мың пайда жаман бұл. Онда атасы ба? Қа бұл. Еркек бұрғашы? Еркек. Еркек қайды. Еркек құр. Ешекті. 10 мың кем бар деп тұрады. Бұл көп түшіп тұр. 1, 2, 3, 4, 5. Ешек сатылы отады азыр. Қасын? 10 мың екен. 10 мың ба? Қанша жашар? Қанша жашар? Құнан ба? Құнан ба? Құнан ешектер бар кен, 10 мыңден кем бар деп тұрады оларда. Текеден сұрай өре тұрған болса, құмшыл аттар. Орта чақан аттар кен, олардан да сұрап көрелі. Е, мұна жашығандай кен? Құнан? Нарқы жаңасы ба? Қанша да тасар Құнанды? Құнаны? Құнанды ба? Е. 80 мың да атаса, қағықтықы? Нарқы чын, нарқы. Жаңасы еді. Жаңасы еді, 80 мың да атаса. Анда 80 мың да атаса. Ұшындай. Құнан бар екен, арқысы, жаңасы екен. Басын 80 мың кем бар деп тұрады бұларды. Орта чақан аттар екен. Советский айылының үстінде Ауық деген айыл бар екен, ошал жақтан келген екен бұлар. Бұл жерде мұны ұшыл торы 1,5 жашар тайды 45 мың кем бар деп тұрады. Мұны мініп жатқан жігітке жауып тұр. Азыр аталары Алперезе отады. Азын кітап бағы бол елек көріп отады мініп. Мұны да сыр чоң аттарының арасына да келдік. Азыр менімше жақсы көрінікті ат жоқ болып жатады. Келген емес қой. Башқа аттардан дәлі көрсетеміз, шетінен біраз мағлұмат береміз. Ұшындай. Бұшты дедің әрі? Бұшты бар екен, басын 120 мың кем бар деп тұрады. Құлаққа үйретті тасын әрі? Құлаққа үйретті тасын әрі? Кішіне чаптан әрі шағыл ексің әрі? Ем чағы тасын әрі? Ем чағыл баштап тұр, ұшыл бұшты да жақсы көрініп тұрады. Мокенден келген екен. Ленин жол айылынан. Мына жерде біраз ыңғайсыз болып қалды. Жігіттер аттарын сынап көріп жатады. Қазір мүмкін болса бұл аттың номерін алып қоямыз. Жақсылап көрсетейлі. 556 03 10 96. Ұшыл номерлерге қайырласыздар. Егер ұшыл торы жаққан болса сіздерге. Ұшыл жерде чоғылышы бағылы атады. Ұшында жерде қызған сода олып жүле біраз бөрелі жанына арып, енені сода қыладады. Қандай олып жатады. Бұл жерде ұшыл қырат. 125 мінге бағылы атады кен. Қазір бағылы ашып жатышады. Ленинскийден келген ұшыл бұшты бұл жерде бау алып жатады. Елдің бары чоғылып алып тұр. Ұшыл атты 110 мыңға көтеріп жатады қазір. Қазір біраз алыс жақтан көрсетеді бұл атты. Жақыннан сіздерге көрінбей қалады. 110 мыңға шықты ұшыл атты. Құшты кен. Құшыл бұшты 110 мыңге шықты. Бұл жерді ұшыл құнан дейді, азыр сатылды. 45 мың болды ұшыл. Бұл жерде мұнда ұшыл ұрғашы торпақтарды алып жатып тұр. Бір жашар балып қалған. Екі 44 мың болды дейді. Жақшы арзан алып тұр. Бұл жерде мұнда 5 туған ұй екен. Сатушы басын білбей жатады. Дейқан бала екен. Сатушыларды алып келіп көрсетіп жатады. 37 мыңға кетсе керек деп айтып жатады, бірақ 40 мыңға берген емес екен үйінен.
Азыр эми базарга алып кирбей эле сырттан сатайын дедим эле деп турат. Бул жерде мына 1 жашар буканы сатуучу 39 миң деп жатат. Алуучулар 34 миңге сурап атат ушуну. 1,5 жашар букалар азыр алынып тур, ушулар 44 миңден болуп тур. Мына ушундай баалар 1,5 жашар букалар 44 миңден болуп тур. Мына ушул жерге аябай чоң бука келип тур, жакшы семирген экен. 95 миңге багылып алат, бербейт атат экен ушуну. Үч жашар бука экен. Мындай шумдуктарды көрүлүп болушуңар керек. Мындай кылып оозуна байлап да коюп тур бул. Эмне мындай байлаган түшүнө албадым. Мына достор, бул мындай байлаган себеби өзүнүн энесинин эми коет экен. Ошон үчүн ушундай кылып байлап коюшат экен. Өзү чоңоюп калган торпок экен. Мына ушул кунажын 2-3 тууган экен, 60 миң кеми бар деп сатылат экен. Ушул кунажынды жаңы эле алып чыгыштан окшойт. Сурап көрөйүн канчадан болду. Алынды беле булар? Канчадан алып атат? 50 миңден кеми бар деп турат. Семиз кунажындар экен. Бирди да туй электейт бул кунажынды 50 миңге алыптыр. Мен силерге бир аз адашып айталыпмын, 57 миң болуптур. Мына ушул жерде азыр баа болуп жатат. Ушул кунажындар сатуучу 60 миң деп, 60 миңге берем деп тур. Алуучулар 55 миңден сурап атат экен. Бербей жатат. Саан уйлардан көрө турган болсок, мына жаңы туулган музасы экен. Канчада алас? 75. Ушу канчанчы баласы? 4-чү баласы. Канчада? 4-чү музасы экен. 75 миң кеми бар дейт. Канча литр сүтү бар? 8-10 бар да. 8-10 литр сүтү бар экен. Музасы ургачы. Мына ушул жерде ушул жаш кунажын экен. Биринчи музосу экен, жанындагысы азыр бооз дейт, экинчиси алуучу азыр 59 миңге сурап атат. Сатуучулар 62 миңге берген эмеспиз дейт, ошол бага беребиз деп азыр катуу баа болуп жатат. Мына азыр эми 60 миңге да чыгарды ушул уйду. Жаш уй экен, көрүнүштөрү жакшы экен. Ала уйда 60 миңге чыгарып атат. Мына ушинтип элдин баарын чогултуп азыр сатышты. 61 миң 500ге кетти ушул уй. Мына ушундай уй. Алтымыш бир миң беш жүз. Жакшы берекелерин берсин. Бул жерде ушул жакшы кара уй бар экен. Сурап көрөлү. Канчанчы баласы экен бул? Үчүнчү баласы. Канчада атасыз? Канчада атасыз? 60, 70. 70 миң деп жатат. Үчүнчү музасы экен. Азыр боозбу? Бооз экен азыр. Музасы ургачы. 70 миң кеми бар деп турат. Жаш ургач торпоктордон баа көрө турган болсок, ушуну 23 миңге берип тур азыр. Ургач торпок алынды. Бул жерде мындай кичинекей торпоктор бар экен, сурап көрөлү. Канча болуп жатат? Баары ургачыбы? Канча деп атасыз буларды? 17 миңден кеми бар деп турат ушулар. 4-5 айлык торпоктор. Азыр мына торпокторду да алып келип тур, сурап көрөлү. Канча болду?
Kaç oldu torpaq? 23. 23 min ya. Semiz torpaq gün. Koy bazar içkiler gibi davet öyle. Bizimin bir gün olup durunuzlar. Pazara girgen deli üstünde çoğun koylarda karmak pırşat. Bunlardan süray turban pırşat. Oğlum eken nomer var mı? Koç kor eken bunlar. Kaça da adaslardı? Ekonu 30 geldi de. Ekonu 30 bin kem vardı turat bunlar. Bunda çoğun koç kor eken. Nasıl koz okşaytan? Ekoten koz koç kor var ha? Eko 30 bin kem var. Bu yerde eşkiler tizip baylap koyup dur. Sizden mi eşkiler? Tamam. Kaçadan balı tat? 3.5. 3.5'dan ha? No, teke de çekesin de. Bunu kaçada adız? 7. 7.000 de adat. Şol çekede duran tek eken. Bunları 3.5.000 de bol adat. Urgaçı mı bunlar? Urgaçı eşkiler. Bu yerde bundan da tekeler var eken. Ulaka çağılıp. Ulaka soyulsa tekeler. Kaçada adız? 8'ге бербедиңиз а? Канча жаш болуп калды? 4. 8000ге бербеп тур, ушул 4 түшкөн. 4 таасы. Мына жерде мындай улактар бар экен, улактар. Силердеби? Канчада адасыңар бар? Тандама 2000 сомдан экен. 2000 сомдан. Каяктан келген булар? Шамалсай, таш көмүр. Шамалсай, таш көмүрдөн келген улактар экен, тандаганы 2000 сомдон деп атат. Бул жерде мындай козгочкурлар бар экен, буларды 7000ден кем бар деп турат. Kaç açtın bol kaldı? 5. İki tiş boş kere gel. Tört tiş bol kaldı duruşlardı. 7'den aldınız ha? 7000'den bol duruşlar. Satas mıca soyas mı bunlarda? Bakkan kalganı gen bunlarda. Kozlar kaç da atas? 10.000'den kem var dedi, şu kozu koçkurlardı. Çoğun koçkurlardan, çoğun koçkurlardan göre öyle. Ben boşaldım, sen bırak. Çünkü de şu var, biraz çoğun görünüyordu. No, gürengini kanca dağıtasın. Yaman, Koş. Gürengini 20.000 dağıtasın. Televizyondan çıkartmayın. No, şunday. Original koç korularken, iki çift bol kalan, bunlar da 20.000'den dağıtasın. Nasıl şu anı? Benim 13 liradım da, veresin mi? 13.000'e bir beyt ağa. Kanca çift bol kalıptır? İki çift bol kalan da şu anı. 13.000'e hazır, bir beyt atken. Kaç aldı? Bu ağalarız ne uşul koydu. Koç kordu bağlı açat. 13.000'e sıra atat. Bir beyt at. Satıcı aytıp çatat. 15.000'e bolsa algıla deyit. Ne uşunda koç korlar daha geliptir. Kayaktan gelgen bunlar ha? Çallatın özünün la. Bazar korgan. Bunlar da 20.000'den kem var deyip durat. 2 tiş 4 tiş bolgan koçkorlar. Bunu kança da atas? Aldınız mı? Kança da mı aldı? 10.5 deyip. 13.5 Berken sizce? 8.5 bol durdular. Narkısı 13.5 oldu deyip. Nolcır da uşul koy. Alıngan akşet üstünde sırap göreli. Koydu aldın ağrı mı? Kaç oldu? 4 kaldın ağrı mı? 4.000 alıp duruşul. Koydu. Biraz ağrı eken. Bu yerde bunlar çoğun koydu. Alıp şekil edetken. 8.000 oldu dedi şul. Bu yerde hazır kozlu koydu. Alıp şekil edet. Kaç oldu koy? 7.800'ye alıp dur, kozulu koydu. Bu çekede durganda 5.500 deyip çatat, bunlar toktular iken
қоздылар аралашқан бұларды 5000-ден кем бар деп тұрады. Мына жерде шұл чоң сол қойлар алынып тұр. 8600 8700 8800 болып тұрушылар. Семіз қойлар екен. 4000-ден 5000-ге тең болып тұр да. Қозылар екен. Қайсы канал? Ерке ұрғаш аралас ұқсайды. Бар ерке екен. Шу қозыға шығарлар. 4000-ден 5000-ге тең болып тұрлар. Сатасы бұларды? Қайыр, сатасы бұл, жа бағасы бұл? Өзбекстанға кетті ба? Кетті қанда? Ұшыл қойларды алып тұр. 6000-ден болды дейді, арғырақ қойлар екен. Солықтар. Тұмысында чоң қойларды алып тұр. 8000-ден болып тұршылар. Чоң солықтар. Бұл семіз солықтар. Чоң солықтарды 7500-ден алып шығып келеді екен бұл жерде. Мына қадырман көрушілер, мына шынтеп бүгінгі Жалабат облысы базар қорғын мал базарынан сіздерге мағлұмат беріп өттік. Сіздермен хабаршы 24 канал болды. Бізбен әрдайым чоң болыңыздар. Каналда жаңа болып жатқандар каналға қатталып қойыңыздар, лайк басыңыздар, кейінгі шығарылса жолығышқанша аман тұрыңыздар. Мына базардан шыққанда жолдың бойында беде престер бар екен, бұлардан да сұрап қойлы. Беде прес пе? Қанша болады? 200 болды тағы? 200 сом кемі бар деп тұрады. Қаншадан бересіз? Чөп мен беде аралас бар екен, қанша болады бұлар? 160-тан. Мына ұшыл чөп мен прес аралашқан, егер сіздерге керек болған болса номерлерін қазір айтып кетеміз. 75 ме? 775 06 06 40. Мына ұшыл номерлерге қайырсаңыздар болады, егер сіздерге чөп беде аралас болса. Мына жерде да чөп пресі бұл, қанша болады? Чөп престер 150 сомнан болды екен бұл жерде. Мына сіздерге егер номер телефондар керек болса шаласыздар, байланысып сөйлессеңіздер болады. Бұл жақта да мынандай чөп престер бар екен. Жақсы сатушысы бұл жақта отырады, сұрап қойлы. Чөп прес қанша болды? 150. Номерлер бар ба? Телефон айтшы. 777 37 49 19. Мына ұшыл номерлерге қайырласыздар, егер сіздерге чөп прес керек болса 150 сомнан кемітіп береміз. Одат мына ұшындай достар, егер сіздерге чөп же беде прес керек болған болса жігіттерге қайырсаңыздар болады. Номерлерімен сіздерге қалдырдым.